Chez Fadila. Nuit. Arrête de discuter, Aziz, et fais tes affaires, on part. On fuit. On ne fuit pas, on se cherche. Aziz, c'est parce que le vieillard n'a jamais dévalé une montagne qu'on pense qu'il ne sait pas courir. Quand tu n'as pas d'arme contre le voleur, il vaut mieux le laisser tout ramasser. Vivant, tu retrouveras tout ce qu'il t'a volé. Non, maman, on a tort. On a tort de se laisser voler. On doit toujours se défendre. Un homme doit toujours se défendre. Désolé, maman, mais je ne vais pas partir. Fuir. Je vais m'engager. Je vais me battre. Me défendre. VDP. Quoi? Je veux devenir VDP. Je vais être un volontaire pour la défense de la patrie. Oui, maman, je vais m'engager. Non. Je vais faire la guerre. Je vais m'inscrire et devenir un VDP. Pas toi. Pas toi, Aziz. L'armée recrute des volontaires. Je vais défendre la patrie. Défendre. Pas toi. Je préfère mourir en défendant Pas toi. que vivre en fuyant. Pas toi, Aziz. Désolé, maman, Pas toi. mais je veux faire la guerre. Pas toi. La fuite est terminée. Pas toi, Aziz. Pars. Pas toi. Quand on aura libéré notre terre, je viendrai te chercher. Là où tu seras, je te retrouverai. Pas toi. Ne t'inquiète pas pour moi. Je ne mourrai pas. Pas toi. Des yeux par terre. Chez Madame Bongo. Disparition totale de la lune, puis réveil timide du soleil. Aboiement de chien, et du sang, et des yeux par terre. Entre Fadila. Entre, Fadila. N'aie pas peur. Chez Madame Gombo frais, le gombo est toujours frais. Entre. Est-ce que tu as eu un téléphone? Est-ce qu'on peut maintenant téléphoner? Ah, mais entre donc. Tu sens l'odeur de la terre fraîche, mais entre. Ne fais pas attention à mes yeux. Ils ne servent plus à rien. C'est pourquoi ils sont par terre. Viens, ma fille. Toi aussi, tu n'as plus de téléphone? Je cherche un téléphone. Salfo m'a certainement envoyé des messages. On ne reste pas là, Fadila, entre. Je savais que tu n'allais pas partir, fuir. Une mère fait toujours face. Une mère ne fuit pas. Je suis fière de toi. Cette nuit, leurs âmes se tenaient la main ici. Elles se tenaient la main et elles me dévoraient du regard. Cette nuit, Kadi et Aziz ont passé la nuit ici. Salfo pense que je ne sais pas. Il pense que je ne sais pas que Kadi a passé la nuit ici. Salfo ne sait pas que je sais que Kadi est tombé dans le désert. Je le vois le regarder. Je revois son impuissance à sauver sa sœur tombée dans le désert. Chaque fois, il m'envoie l'image de quelqu'un d'autre. Il m'envoie la voix de quelqu'un d'autre, pensant que je ne sais pas. Il oublie qu'une mère reconnaît toujours son enfant dès le premier regard. Le premier mot, le premier son. Mais je le comprends, mon petit Salfo. Il veut m'éviter des larmes et des nuits blanches. Est-ce que tu as un téléphone pour que je dise à mon petit Salfo que Kadi et Aziz se tiennent la main ici dans ma maison? Entre, Fadila. Tu sens l'odeur de la terre fraîche, mais entre. Ne fais pas attention à ce sang par terre. Sois fier de toi. Tu as évité à Aziz un précipice sans fond. Tu as choisi ton camp et je ne te juge pas. Sur cette terre, il y a une fatalité qui nous guette tous. Et il est impossible pour nous de nous soustraire à cette fatalité. Il s'agit du camp. Qu'on le veuille ou non, qu'on y croit ou non, viendra toujours l'heure, le jour, l'année, le mois, le lieu, la minute où il nous faudra choisir notre camp. Le camp de la bête ou le camp de l'homme. Le camp du criminel ou celui de l'innocent. Le camp de la haine ou celui de l'amour. Le camp de la responsabilité ou celui de la lâcheté. Le camp des anges ou celui des démons. Le camp de l'attente ou celui de la fuite. Ah, Fadila. Ah, Aziz, tu as préservé l'homme et tu as pris la bête pour toi. C'est bien, ma fille. Tu es une brave femme, Fadila. Tu peux être fière de toi. Tu as eu raison. Alors tu comprends maintenant pourquoi je ne peux pas partir sans mon Salfo. Maintenant que tu sens la mort, tu n'as plus de raison d'avoir peur.
même si la mort ne vaut plus rien par ici. Ah, que c'est dommage, ma fille, la mort ne vaut même plus un chant, même plus une danse. Ma fille, avant, rien ne valait la mort. Elle valait des nuits de danse et de chants et des cris de jouissance et de réjouissance. La mort valait des nuits d'ivresse absolue. Elle était sacrée, plus même que la vie. Car c'est elle qui donnait un goût à la vie. Maintenant, elle est une traînée qui s'offre au premier venu. Ah! Oh, mais je parle trop. Tu es venu pour du gombo, je suppose. Est-ce qu'on a établi le réseau téléphonique? Est-ce que tu as le numéro de mon fils en Europe, Fadila? Qu'est-ce qui s'est passé, Madame Gombofrey? Ah, ne fais pas attention à tout ça. Le plus important, c'est Aziz. Cette nuit, la terre a tremblé, alors j'ai ri. J'ai ri car j'ai su qu'une femme était en colère et que les dieux allaient trembler. Un téléphone, Fadila, trouve-moi un téléphone, vite. Qui vous a fait ça? L'armée ou les terroristes? Moi-même, toute seule, comme une grande. Voici ton gombo, ma fille, va nourrir ton fils. Merci, Madame Gombofrey. Je file. Aziz doit s'inquiéter. Je reviendrai vous apporter du thau. Maintenant que vos yeux sont par terre, ça ne va pas être facile de faire à manger. Oh, fille, au lieu de raconter des bêtises, comment peux-tu savoir alors que tu as toujours tes yeux? Vous avez raison. Hors situation, on ne sait rien. On ne peut pas vraiment savoir. Qui savait qu'un jour de mes mains j'allais éteindre l'étoile de mon ciel? Qui savait qu'un jour de mon ombre j'allais cacher la lune de mon ciel? Qui savait qu'un jour de mon ventre surgirait un volcan pour brûler le soleil de mon ciel? Qui savait qu'un jour de nos ventres sortiront des monstres assoiffés de notre sang? La situation, maman. Seule la situation, c'est toujours. Viens, maman. J'ai faim. À bientôt, Madame Gombofrey. Va, je suis fière de toi. Si en route tu croises Salfo, dis-lui que je ne suis pas folle. Dis-lui que je ne suis pas aveugle. Dis-lui que je me suis vidé les yeux pour ne pas oublier l'éclat de son rire. Dis-lui que je me suis débarrassée de mes yeux pour ne pas oublier ses yeux à lui. Dis-lui qu'ici la laideur du monde devient une cataracte qui se dépose sur nos yeux. N'oublie surtout pas de lui dire que je me suis vidé les yeux pour ne plus voir le fouillis du monde d'ici. Allez, va et dis à mon fils que je ne suis pas devenue une déplacée. Dis à mon enfant qu'il vienne, car ce n'est pas vrai que je suis morte. Est-ce que Madame Gombofrey peut mourir facilement comme ça? Non, d'un incirconcis. Qu'il amène ses fesses ici, ouais. Ah. Qu'est-ce que c'est que ces enfants qui ne savent plus rester sur place? Qui donc sera le témoin du dernier silence des mères? À qui confier les derniers mots? À qui confier le dernier regard? Le dernier rire? La dernière étreinte? La dernière caresse? La dernière fessée? La dernière confidence des ancêtres? À qui? À quel absent confier sa dernière absence? Va et dis-lui qu'ils ont tout fait, mais que Madame Gombofrey n'a pas bougé d'un millimètre. Dis-lui que je suis restée dans le champ de l'ancêtre, et une pluie m'a arrosée, et je suis désormais un Gombofrey. Dis-lui que désormais le gombo est son totem, et gare à lui s'il le mange. Il s'étouffera désormais s'il mange du gombo. Va le retrouver, et dis-lui qu'on ne mange pas sa mère. On la plante. Dis-lui que Kadi est là dans un coin de la maison. Nous l'attendons.
que tu attends? Tu crois que je ne te vois pas? Dis-moi, ma fille, n'as-tu pas un téléphone? Est-ce que ces incirconcis ont rétabli la ligne téléphonique?